Bon, mes amis, mes amis de la presse, chers collègues sportifs, les officiers, bonjour, bon après-midi. Nou anvi fer enn bilan d'enn an, efektivman, pou ki nou kapav konpran, pou ki lane prosenn, ki pe atann nou, apre sa bilan ki nou fer, ki nou pou fer, e pandan tout enn lane ki pase, e mo sir ki bann kamarad zournalis finn swiv avek nou ansam tou bann realizasion, bann progre dan lavansman di spor, dinn par, e dot par, kote lazenes, ki tous osi bann sertenn bann problem ki mo pou elabore. Lane 2025 finn enn lane de realizasion. Mo plan personel, mwa ek mo bann koleg, nou finn realiz enn kalandriye nasional konple pou lespor e lazenes. Nou pran lexanp Jeux Intercollège, mwa, mo kone ti enn gran defi pou nou. E finn absan dan sa mouvans ki ti ena dan lepase e dan nou program gouvernmantal, nou ti dir ki nou pou relans Intercollège e nou reysi fer li e nou fer li bien. Nou fer li sirtou san ki nou gagn bann insidan e egalman nou fini koumans prosesis pou lane prosenn, seki nou pou ena bann ameliorasion, nou fer li enpe pli grandioz e nou fer boukou plis de partisipasion. E langouman, lantouziasm bann zenn dan bann kolez egalman pou parti prenant. Bann evennman inklizif pou bann zenn, nou finn deza trouv bann rezilta sir leterin, avek bann performans dan bann konpetision rezional e internasional. Nou finn santi osi enn retour de langouman dan lespor an zeneral. Donk, mo sir zot swiv, zot konstat li, ki li dan lenor, dan lesid, dan les, dan lwes, finn ena enn angouman, finn ena bann lankourazman, pa zis de lapar di minister, me osi bann kolektivite lokal, bann district council, bann minisipalite, sakenn inn angaz zot dan sa prosesis la. Parski, de le komansman, nou'nn dir e nou'nn ankadre tou nou bann akter sportif pou ki zot met lame e zot parti prenant e ki zot fer bann zefor ki bizin, e nou trouv sa, se enn realizasion konple ki koumanse avek lapwi di gouvernman, biensir, e di minister an deziem plan. Nou finn osi realiz bann progre konsernan bann infrastriktir ki nou ena. Mo fatige dir li, mo pou redir li, seki se enn konsta ki nou fer an zeneral, momem, mo bann ofisie, dimoun minister, nou fer enpe partou pou konstat, mo pa dir bann dega ki finn ena, me Mo dir ki li pa posib ki zordi ena bann plas kot nou pa kapav mem pratik le spor. Savedir ki nou dormi lor bann dosie, nou dormi lor bann travo pandan plizier zane dan lepase. Alor ki nou la, nou koumans atak bann problem. Par exanp, konplex Côte d'Or, li dezorme plennman operasionel. Ena lezot osi ki nou fer, ki zot konstat li, zot finn swiv. Nou finn osi relans Tribinal Darbitraz Sportif, ki finn dormant dan lepase. Bann zournalis sportif kone sa. Ki zordi, nou pou expoz zot seki nou finn akonpli an 2025 e dir zot nou priorite pou 2026. Nou lobzektif ki devlopman spor ek proze pou lazenes, li benefisie a tou bann Morisien. San get kouler, san get landrwa kot zot reste. Taler nou pou vinn enn tipe an detay e lor ki fason e nou finn realiz sa bann proze la. Nou bann realizasion, pou koumanse, rekonstriksion Tribinal Darbitraz di Spor, nou fer li an debi 2025, kot nou ti ena Met Rachid Hossain, enn avoka experimante, ti nome prezidan a tan parsiel. Malerezman, li finn demisione pou bann lezot obligasion. E biento, nou pou anons nominasion nou nouvo prezidan pou sa board la. De mem ki Ombudsperson pou spor, lor sitiasion bann dosie Tribinal Spor, les mo donn zot an rezime bann dosie ki ti an sispan. Bann dosie ki ti an sispan o moman de la rekonstriksion, sete 12. Nouvo dosie an 2025, 11. Dosie ki nou trete, 16. E dosie ki an sispan, set. De trwa dosie, petet taler pou ena bann kestion konplex ki trete, se Fédération Mauricienne de Tennis kont Komite Olinpik Morisien. Litiz ant Fédération de Judo e de klib non afilie, Fédération Badminton. Sa se bann kiksoz ki nou pe get pli seriezman e ki finn ena bann kestion, mo pou bien anvi reponn zot an detay si bizin. Nominasion d'enn nouvo Ombudsperson pou spor, sa osi se avoka Akhilesh Kosi. Nomb de dosie, dosie an sispan 2025, wit. Nouvo dosie 2025, enn. Dosie klotire, sink. Dosie refere o tribinal darbitraz, trwa. E dosie an sispan, enn. An se ki sazi bann konsey de board, nou finn rekonstitie bann board Mauritius Sport Council le 30 zanvie 2025. National Council for Sport and School and Universities, 9 avril 2025. Trust Fund for Excellence in Sport, le 6 mars 2025. Commission Nationale du Sport Féminin, CNSF, 18 avril 2025. Mauritius Multisport Infrastructure Limited, 22 zanvie 2025. Tribunal d'arbitrage, 30 zanvie 2025. Ombudsperson for Sport, 26 me 2025. National Youth Council, 14 fevriye 2025. Mauritius Recreation Council, 14 fevriye 2025. Sel linstitision ki nou pa ankor konstitie, se NADO, National Anti-Doping Organisation, ki ankor la, pou nome insesaman. Nomb bann federasion sportif ki tom sou lezid de la Sport Act, ena 50 federasion sportif, inklian le Dan Sport e le sport, e-sport. Ena 49 federasion benefisie d'enn finansman di minister. La Fédération de Squash, li, li pa resevwar okenn alokasion. Nomb total de lisansie, 45 200. Om, se 33 180. E fam, se 9 020. Anviron 100 100 klib afilie avek le minister. Asistans finansier 2025 tom otour de 60 milion. Performans nou bann atlet dan bann konpetision internasional. Para-atletis, Open and WPA Grand Prix o Dubai. O total, nou ena 22 meday. Para-atletis, sanpiona dimond, New Delhi. Ena Dominique Alphonse, Enaïs Angeline. Alterofili, sanpiona Afrik senior, nef or, sink arzan, 10 bronz, total 25, 24 meday, pardon. Siklis, lane istorik, Kimberley Le Court, viktwar istorik, Ena plizier, hein, plizier bann trofe, e 16em o klasman zeneral Tour de France, zot konn bann plas la, Lafrik Cycling Excellence 2025, sanpiona Lafrik, e nou gagn kat meday. Kickboxing, parey, wit meday, tir a lark, trwa lor, enn bronz. Ena set ot disiplin. Meday egalman an badminton, judo. Total meday senior 2025, 91 meday dan nef disiplin. Nivo junior, badminton, U15, kat meday de bronz. Alterofili, 12 meday, sis arzan, sis bronz. Total meday, 16. Zwe o Sesel, mwa zot kone, nou gran delegasion nou ti al Sesel, e 231 personn, don 165 atlet. Total meday, se 115 dan 11 disiplin ofisiel. Pwin markan dan sa zwe la, se atletis, 34 meday, don 11 lor. Para-atletis, 13 meday, don wit lor. Natasion, 22 meday. Badminton, 13. Judo, 11. Rekor nasional, e Bonomali, 80 met, 1.55.2, avek naz lib, 53.26. E li bon ki nou fer resortir ki bann cash prize ki nou done, ankor pou la premie fwa, 197 atlet e 17 coach, parmi pou la premie fwa bann medaye, se GSOI, total ki nou verse se 9 490 1000 o total. Pa pou lapremier fwa sa, hein. Nou vinn kote football. Zot inn swiv ansam ek nou e Liverpool Academy. Nou met an plas Centre National d'Excellence du Football, nominasion d'enn direkter teknik, Danielou, kolaborasion avek MFA e lorganism internasional pou larelans du sport, du football, pardon. Kote bann infrastriktir, inaugurasion du complexe sportif Sir Seewoosagur Ramgoolam à Triolet, Arena. Terin volleyball, handball, basketball, futsal, badminton, zone pou beach volley, boulodrom, pis de jogging, lansman de la konsiltasion pou lapis de spor otomobil, reouvertir de la piscine de Mare d'Albert, renovasion mazer du terin de football a Beau Vallon. En ce qu'il s'agit de Commission nationale du sport féminin, an 2025, nou organiz plis ki 100 aktivite rezional, ofer bann program akwatik, Learn to Swim, Aqua Gym, Aqua Zumba. Tai Chi, fitness, mars e yoga. Nou finn organiz International Tai Chi Day, kot finn ena 1000 partisipan. E anplis, fet de mer, e kot nou ti ena 500 partisipan, avek enn evennman Zumba. Nou finn ena osi enn Fun Day Omnisport a Rose-Hill, 600 partisipan. Trust Fund for Excellence in Sport, donn enn bidze de 17,5 milion. Pwin kle, se 84 atlet di segonder ti teni, nef atlet liniversite akonpagne, elizibilite elarzi apartir de 10 an, 155 atlet retrete souteni par enn som de 8 milion. Nou minister, nou angaz nou egalman, parski nou ena sa seksion zenes avek nou, kont ladrog, atraver lespor, evidaman. Enn de bann pwin for dan nou bann realizasion sa lane la, se anou transform nou landrwa. Sa konsepsion la, li'nn vini parski nou santi, nou realize ki bien souvan, bann landrwa, zot pa partisip avek le minister ou avek bann kolektivite lokal. Zot pa gagn lasans. E nou, seki nou fer, dan nou bann priorite, nou swazir pou ki al dan bann plas. Nou swazir pou al dan bann landrwa difisil. Kan mo ti gagn reynion isi mem, mo ti dir bann ofisie ki nou pou bizin desann dan bann landrwa ki so, difisil, kot bizin nou latansion. E premie swa ki ti vinn dan nou latet, se Karo Kaliptis. Alor nou rantre, me li bon ki zot konpran sa formil la bien. Kan nou rantre pou al fer bann aktivite sportif, se pa inikman enn zour daktivite sportif. Se ki regroup tou nou bann sant zenes, pou ki bannla parti prenan pou fer enn rezis de tou sa bann zanfan ki partisip dan sa bann aktivite la. Pou ki fer enn swivi a kour term, a mwayin term e a lon term. Alor, donn zot posibilite pou grandi dan enn atmosfer kot zot gagn bann aktivite ki zot kapav pratike. Alor, se sa le konsep. Alor, transform nou landrwa. E sa, Nou pe fer letour lil sa. Nou koumanse dan Karo Kaliptis, Patrick Cassé, nou al dan Lenor, rapel mwa? Cap Malheureux, nou fer letour partou, hein, kot bizin. Parski bien souvan, ena bann landrwa ki zot lavwa pa tande. Bien souvan, nou realize ki nou bizin ale dan le ver semin pou ki zot kapav integre e kapav konbat sa fleo ladrog la. Zot realize kifer nou dir sa, gouvernman pe fer lesansiel kote ladrog. Pe met an plas tou bann striktir ki depor, laeropor, dan bann lakot, tousala. Me nou bizin fer sa bann zenes la konpran ki zot ena enn alternativ, zot ena enn lot swa. Napa rant dan sa bann zafer fasil la. Alor, pou kapav ankadre zot, nou pe donn zot sa posibilite pou kapav devlop zot bann talan ki zot ena. Deziem gran realizasion, apre ki nou koz interkolez, anou transform nou landrwa, nou fer enn kours de dinite. Nou anrob Moris net atraver bann konsey minisipal, bann district council, e nou trouve, mem Rodrig, right? E ki nou ti ena kom tem, nou galoupe, nou fer spor, me kom tem, sete ladrog, right? Ki pe touy nou bann zenes. Nou fer li e nou gagn bon partisipasion e sete extraordiner kom pou koumanse. Right? Biensir, lane prosenn, pou seki nou anonse, nou pou kontign li dan manier regilie, pou ki kapav soutenir proze la e kapav amenn rezilta anmemtan. Alor, bann gran evennman ki pe atann nou an 2026, Sanpiona d'Afrik de triatlon, avril 2026, Sanpiona d'atletism de la Southern Africa Confederation, an me 2026, Mauritius International Badminton, ziye 2026. Nou pou ena osi partisipasion internasional 2026-2028, zenes, JO e zenes Senegal. Nou pou ena Jeux du Commonwealth, Glasgow. Jeux africains de la jeunesse, Lesotho. Jeux africains 2027, Égypte. Jeux de la francophonie 2027. CJSOI 2027, Comores. 27? Comores? Oui. Non, Jeux des îles de l'océan. Zil, ouais. E Comores. Jeux olympiques 2028, Los Angeles. Alor, pa mal, pa mal laktivite ki pe atann nou. Nou ena la partisipasion morisienn o CJSOI, ki inskri a Lasanble de Zenn, dans, teat, Salon de Zenn Antreprener, e-sport, sa osi nou fer. Lezot aktivite pou lazenes, Street Dance Battle, Youth Exchange avek Lenn, ki pe vini biento. Ena boukou dimoun poz kestion lor bann aktivite, vakans bann zenn. Ena Most Outstanding Young Person of the Year. Nou ena osi louvertir ki nou fer a Trèfles, e biento nou pou dan Beau Bassin, a Barkly. Nou ena osi enn gran kiksoz ki pe atann nou, malerezman, pa'nn reysi arive sa lane la. Par fot di tan, nou travay boukou lor la. Li fini pre, e draft bill fini pare. Li State Law Office, zis bizin atann ki parlman repran. E mo sir li pou dan premie lektir lor New Sport Bill. Mo kapav dir zot deza ki li pou enn sport bill ase revolisioner. Pa pou donn tro detay aster la, me kanmem nou travay boukou, boukou lor la. Get bann ti febles ki nou gagne dan lepase ek amelior li. Nou pou ena finalman nou gala Sport Award, National Sport Award, le 6 fevriye. Nou pou kominik zot plas, me mo kapav dir zot li pou enn grandioz, hein? Parski nou, bann atlet merit tou sa linportans la dan sa gala la. Enn miz an plas di Mauritius Sport Promotion Division. Taler la, mo'nn koz Jeux Inter-Collèges, enn konsolidasion. Nou pou ena miz an ev di program Kids in Action. Nou priorite la, seki mo konpran ki mo bizin fer enn papie spesial, parski ek bidze ki nou gagne, ena boukou plas, nou pa pou kapav, mo et onet, nou pa pou kapav amenn bann sanzman, par exanp, stad Anjalay, stad George V, li pran boukou de tan, e mo fer enn papie pou kabinet pou demann enn asistans pou kapav fer bann travo ki bizin e gagn so omologasion le pli vit posib, parski bann match pa kapav inikman zwe ke a Côte d'Or. Ena finansman osi ki nou bizin rode pou Marie Jocelyn ek Germain Comarmond. Ay, de plas ki preokip mwa la, se sa de plas ki bien frekante. E ena osi introdiksion di kan rezidansiel dantrennman. Ena osi Jeux nasionaux handisport indoor. Alor, pou an rezime, mwa, mo krwar sinserman ki le minister, tou bann ofisie, ki dayer mo remersie zot, le gouvernman finn fer le maximum, e mo kapav dir pou sa enn an la, nou'nn fer tou zefor ki kapav pou fer lekilib, pou amenn spor kot bizin amenn li. Mo tre satisfe de bann performans, bann realizasion, ek sa lespri dekip ki'nn koumans trouv li, ki o sin di minister, ki li bann atlet limem, e sa solidarite san fay ki ena pou ki nou fer le maximum pou nou bann zenn an term spor, lamars, exselans, performans, e mo kapav dir dan tou bann board, bann chairman, bann direkter, zot pe fer zot travay kouma bizin fer. E mo tene a remersie lapres egalman, a lavey de Nouvel An, pou zot kontribision o nivo spor. Bien sir, nou ena, nou gagn bann ti kritik agos adrwat, me mo kapav dir avek serenite, mo kapav dir avek lisidite, serenite, mo kapav dir sa ed mwa ankor plis. Sa ed mwa, ed le minister. Sel ki petet mo kapav demann zot, si zot ena bann ti dout parfwa, pa ezite pou telefone, pa ezite pou pran kontak, pa ezite pou demande. Zot kapav, o depar, gagn bann eklersisman lor ninport ki size. Me tan ki ena kritik, tan ki mo kontan, se kont divan ki servolan mont pli o, kouma labitid dir. Alor, sa ed nou pou travay boukou plis dan lintere di spor. E mo konsidere zordi, mwa, ki dousman, dousman, zot pou realize ki avek pasians, mo ti dir zot sa, ki avek pasians, ena kiksoz pe sanze. Mo ti dir zot ki mo pou enn moderater, mo ti dir zot ki mo pou boukou plis enn dimoun pou ekoute, dialog. Mo'nn fer li e mo konstate ki nou pe gagn rezilta. Right? E kont lor mwa, kont lor nou, kont lor le gouvernman, kot ena maldonn, nou pou san pitie. E si ena, parski bann federasion pou bizin gagn sa mesaz ki nou dir o tou debi. Nou servi, nou donn zot bann fasilite. Zot gagn bann finansman. Me zot bizin konpran ki sa finansman la, li pa pou zot klib, pou federasion, sa li pou bann atlet. Zot bizin konpran ki zot bizin travay dan lintere sa bann dimoun la. E ena kiksoz ki mo pe obzerve, mo pe atann. La ena kiksoz dan mo latet ki mo atann ki TAS, kouma rekonstitye la, repran sa, si zafer la vinn divan TAS, pou ki nou kapav pran aksion. Me sey konpran ki ena kiksoz ki nou pa kapav fasil dir, aplik sa, aplik sa, me nou ena, nou rezi par enn lalwa, nou bizin al dapre seki lalwa dir nou. Sinon, mwa, mo ti pou anvi, premie dimoun, mo ti anvi met prop partou enn sel kout, mo ti pou fer li kareman. Me nou ena bann kontrint. E mo sir zot ki ena boukou plis lexperyans ki mwa, petet, zot pou konpran sitiasion la tel ki ete. Alor, les, apre pou ena bann kestion sirman, les mo swet zot, bann kamarad zournalis, e zot ek zot fami, le meilleur vœu pou lane. E mo espere ki sa kolaborasion la, li kontigne. E mo espere ki gagn zot soutien pou ki nou kapav progrese. E sa pei la, kan mo get bann video, erezman ki pa ankor rant Moris, mo pa kone kouma apel sa, sa lespes ladrog ki bann la pe pran la, pe kabose divan, pe kabose deryer, kouma apel sa? Fentanyl. Fentanyl. Alor, me mo espere nou konba, se zot konba egalman, e nou espere nou pou al dan sa sans la pou ki nou kapav servi nou minister atraver lespor, servi lazenes, inplik bann paran, inplik bann fami, inplik tou bann akter konserne, pou ki sakenn parmi nou, demin nou kapav dir koumsa, nou ena nou ti kontribision dan seki nou pe fer, pou ki nou gagn enn sosiete meyer. Vwala, si ena bann kestion. Misie minis, konsernan bann federasion, ou trouve ki relasion li pa enpe difisil ant le minister, le federasion, sertin federasion? Eski nou kapav atann an 2026 ki pou ena enn rankont minister, federasion pou explik bien ou filozofi, ainsi de suite? Be, sertennman, nou finn gagn pandan sa lane ki'nn ekoule la, boukou bann rankont ek bann federasion. Mo bizin dir, fode pa nou melanz tou, ena federasion ki fer tre, tre bien. Ena federasion ki travay dan lintere bann atlet. Ena, nou bizin sa osi et serye, nou pa kapav ena enn federasion ki ou ranpli enn lalis bann non, e kan ou get bann non la, e kan ou get enn lot federasion, ou trouv bann non la resan parey. Ay, me la, ena enn problem. Li pa posib. Li pa posib, e ou pe konpran. Savedir, lexistans sa federasion la vedir kwa? Zis pou lemoman kot bizin al fer enn vot, ou zis pou ki kapav ena enn lexistans artifisiel, me la, nou ena enn gro kestion a poze. E mo kapav dir, si mo kapav donn enn ti bout ladan, nou pou ena dorenavan, mo panse mo pral zot tit la, nou pou ena dorenavan enn registrar of sports. Parski seki laba la, samem ki problem la. Par kont, isi, si ou ena li, bann ofisie pou bizin kone si federasion la li existe, wi, li pe pratike, wi. Ena enn klib, wi. Ena enn kont, wi. E laba nou pa gagn sa. Tou bann fot ki nou gagn la, se registrar ki'nn retard nou enormeman, pa'nn fer travay ki bizin pou dir nou koumsa, tel federasion, wi, li korek. Tel federasion pa korek. La nou pou ena li. Alor, mo panse, kan enn federasion pou konpran ki so finansman sorti la, li pe gagn bann plas ki li kapav perform, li kapav fer so bann aktivite, li gagn soutien a ninport ki moman, me li pou bizin redevab, accountability, redevab, li pou bizin osi dir nou ki pe arive, li bizin enn return. Ena eleksion, la, mo fek fer enn eleksion la, ti bizin fini fer depi lontan. Sa, malerezman, si nou ti kapav, pe kapav pran aksion lor sa bann zafer la, nou ti pou fer li. E nou ena bann linstans ki bizin swiv pou fer li. E mo espere ki seki ou pe dir la, dan prosin avenir, sakenn pou kapav konpran ki bizin fer. Wi. Misie Minis, bonzour. New Sports Bill, kan ou pans pou prezante? De larantre o mwa de mars ou ena time frame? Non, li fini pare. Li ti pou pran lor dernie sesion. Malerezman, li tro gro. Right? Seki mo vreman konpran. E nou pou bizin kas li an plizier morso. Right? Petet trwa, kat. E tro volimine. Alor, se a larantre, premie bill, petet, li enn Enn premie parti di bill. Non, an zeneral, me li pran diferan soz, hein, diferan vole. Ok. Misie Minis? Ben, wi. Eski ou satisfe avek, donk, bann rezilta de MFA, donk lasitiasion, parski nou trouve lane la, donk, ena bann rezilta ki bien desevan. Donk, eski ou satisfe pou lasitiasion? Anfin, la MFA, kouma nou dir li de le komansman? Mo'nn dir nou priorite. Right? E mo'nn gagn otour de mwa bann dimoun dexperyans ki nou'nn asize, nou'nn reflesi lor koumans par Liverpool Academy. Nou ti panse vremem, hein, tou dimoun ki ena enn sans de, e ki konpran kan nou pe investi nou larzan e rezilta ki nou pe gagne, nou pou konpran ki sete bann larzan ki pe al dan dalo sa, hein. Bann larzan ki pe depanse initilman, parski an term de rezilta. Alor la, nou'nn fer, kouma mo'nn dir, nou'nn fer sa relans dan kote football. Nou pe gagn enn partisipasion de la MFA, ki nou bizin onet la, parski kifer ena bann dimoun pe koumans kolabore, parski zot santi ki le gouvernman, dinn par, e le minister, ansam, pe rod amenn enn sanzman. Alor, mo panse ki lor la ki nou pe gagn inpe bann positive result. Right? Pou ki dimoun konpran ki ena enn relans. Me mo ti anvi fer, petet ki ena enn konfizion, hein, o size de la MFA. Right? Parski mo trouv dan bann zournal, petet nou mal exprime, oubien enn kote inn mal konpran, me les nou eklersi. Parski enn moman done, ti koz de 238 milion ki nou pe donn MFA. Right? Ti ena enn kestion parlmanter ki ti poze lor la. Mo exprim mwa klerman, sela ve pa dir an okenn manier ki minister pou vers 238 milion a Mauritius Football Association. Lasistans anuel di minister a la MFA, se 4 milion. Sa bien, hein? Bon, zot not li bien. Dapre bann informasion ki mwa mo ena, se bidze la servi pou kouvrir bann fre partisipasion de nou de lekip dan bann konpetision de la Coupe d'Afrique. Sa som de 238 milion la koresponn a enn ansam global de depans ki lie a la reform di spor, di football, pardon. An grann parti asire par le minister limem. Premierman, bann depans angaze par le minister pou lezekol de foot, aktielman o nonb de 41. Antierman gratwit sa, hein. Dezieman, le Centre National d'Excellence du Football ki oper sou lezid de Mauritius Multi-Sport Infrastructure, setadir a Côte d'Or. Trwaziem, se upgrade de tou nou bann infrastriktir sportif exizistan, ainsi ki lakonstriksion de bann mini terin atraver lepei. Katriemman, la partisipasion de nou bann lekip nasional dan le konpetision de futsal e de football feminin. Sinkiemman, le devlopman di football dan bann lekol primer. Siziemman, la formasion de nou bann kad teknik e administratif. Setiemman, peyman saler direkter teknik nasional, DTN. Sa 238 milion la, li etale lor enn period de 4 an. Alor, li bon ki zot kapav rektifie sa, parski gagn linpresion, mwa dir, ena de trwa zournalis ki dimann mwa, me kifer sa kantite kas ki nou pe donn football la. Me la, zot trouv li an detay. Donk, se sa som de 238 milion la, etale sur 4 an, hein. 4 an. Me sa papie spesial ki ou pe demann asistans opre du kabine, li pa konsern sa bann devlopman. Non, non, non. Sa, se autre chose. Sa li konsern bann stad ki dan bann leta inpitwayab. Ou realize zordi ki stad George V e stad Anjalay pena mem enn fire clearance. Oui. Hein? Oui. Donc, rien à voir avec le projet. Rien à voir. Ouais. Deux choses complètement distinctes. Ouais. Oui. Pour moi, c'est bon. D'autres questions? Ou pe get inpe AFCON? Ou pe get inpe konpetision AFCON? La Coupe d'Afrique, CAN, CAN, CAN. Oui, enfin. Donn nou pronostik, hein. Pa konn get, pa konn get sa, mwa. Pa konn get sa. Oui, d'autres questions? Oui. E konsernan kours de Linite, li pou enn evennman anuel ou? Me li kapav plis ki anuel, hein. Kan li pou anuel, sa definitivman, toulezan nou pou ena li, e la, nou pou rod bann formil kot nou kapav amelior li, nou kapav, kouma dir, fer inpe, kouma dir sa, serpan, e pas inpe partou. Mwa, mo rev, sete fer sa lekours la, sa kours la, me anmemtan fer bann abitan. Parey nou trouv li, nou, dan larezion de Vacoas, vini mem, kot bann la sorti. Me se pa nou pa'nn ase market li probableman. Bann dimoun sorti pou vinn soutenir sa koz la. Alor, pou bizin ena sa osi ladan. Pa zis enn lekours dan limem, me pou bizin ena ki bann paran, bann fami e parti prenant e dan sa levennman. Si nou gard dan lefitir, enn larive pou fer dan sa bann landrwa ki ou mansione presedaman la, ki kot zot ena enn program, eski nou kapav atann enn larive enn zour laba, enn dan sa bann landrwa la, Cap Malheureux, Batterie Cassée, ou... Koute, dan mo lexperyans ki mo'nn veki, mwa, right, depi 82, 91, 96, 97, kan mo ti lemer, e mo ti toultan krwar ki ena vremem bann dimoun ki kapav ena bann potansiel, me ki nou pa rekonet. Mo pou donn enn lexanp. A sa lepok la, mo ti ena Nicolas Ambrazine, ki ti mo sport officer, kan mwa mo ti lemer. Mo ti gagn enn lide inpe fou. Mo ti dir li, mo anvi organiz bann rankont dan bann landrwa, right? Met ring lor sime, nou fer bann aktivite, ferm lari, et cetera. Nou ti fer li, nou apel li Décathlon. Si ou get bann zournal avan, ou pou trouve, 97. Right? E nou ti al remarke ki sa bann zanfan ki vini, parey kouma nou pe fer, al nou transform nou landrwa, bann la pe met degan labox, bann la pe zwe badminton, nou al remark enn zafer. Right? Parmi bann boxer, e mo kapav dir ou, parmi sa bann boxer ki nou zwenn sa lepok la, inn fer fierte Lil Moris. Zordi li abit dan mo sirkonskripsion. Right? E parski nou inn trouv sa, nou inn ankadre, nou inn fer tou pou zot. Me si zot ti res elwagne, san soutien, pa ti pou ena seki ou apel, seki nou gagne. Parey kan nou rant dan Corum, final badminton, enn garson ki pe zwe, mo dir misie Ambrazine, mo dir Nicole, get sa garson la. Li mem pe al gagn koup la. Li pa mem ena enn soulie dan so lipie. Mo dir, petet ena zanfan pa kontan met soulie. Mo apel li, mo koz ek li, mo dir li, be kifer to pa met enn tenis, pa enn soulie? Li dir mwa, be, pena kas, misie. E pourtan, inn arive. Kan nou ankadre li, e sa bann tip de realizasion ki nou bizin fer. E mo kapav donn ou lagaranti. Parey kouma dan Barkly, parey kouma dan Trèfles, ki dimoun ti souzestime. Parey kouma isi, kan mo ti pran Karo Kaliptis, mo ti trouv de trwa ofisie, kouma dir ti pe get lao, pe dir ki, kot mo pe ale la? Aster zot dakor. Right? Me ou pou trouve pli divan ki ou pou gagn rezilta. Sa bann zanfan la pe bizin zis enn lankadreman, se tou. Pena nanye plis ki sa. E nou pou asire ki sa fer. Wi, kestion? Wi, pou sa, kouma ou konsi? Pa demande. Premie seans va rantre, e Parski, kan nou pe koze, se parski nou poz enn kestion. 238 milion, kan nou, Morisien, nou pe get AFCON, nou pe get AFCON. Non, mo'nn explike, to pa konpran, 238 milion la, mo'nn explike taler la. Wi. Nou fek explike la. Wi. Nou pa tou Moris la, non. Enn tipe personn ki sa osi, li demann nou ki fer sa pou nou, Voilà. Si ou pe donn nou sa kantite kas la, nou pa pe gagn. Non, nou pa pe gagn sa kantite kas la. Sa mo'nn explike, ti enn konfizion deor. Epi gagn mwa, se sa, sa mo'nn explike la. E kan nou rant dan tournwa AFCON, nou. Pa arive. Enn dernie kestion pou mwa, anfin, pa kestion, me enn obzervasion konsernan Rodrig, nou fer de deplasman. E ki ou santiman apre de deplasman a Rodrig? Ou kone, mo kapav dir ou enn zafer. Pa mwa ki bizin dir ou li, ou pran ou telefonn, ou koz avek ninport ki dirizan dan Rodrig. ou pou trouv sa santiman ki'nn degaze depi ki mo'nn pran le minister. Avan, li ti diferan. Zordi, se enn pros kolaborasion ki existe ant Rodrig ek Moris, parski ki fer, premie fwa, mo'nn exize ki dan bann board ki nou ena, ena de omwin ki pou la premie fwa pou ena bann Rodrige ki pou lor sa board la. Zame finn ena. Mo'nn insiste dan Zwe Sesel, CJSOI, ki omwin enn Rodrige bizin prezan dan kote artistik, kiltirel. Parite. Hein? Parite. Parite. Right? Osi, ouais. E ti ena osi bann, ali bon, zot pou gagn, e mo bliye dir zot sa. Ena enn ti soz pou zot, enn parey, hein. E nou la, zot pou trouve ki Varouk, le komiser, finn dir, nous avons eu l'honneur d'accueillir à deux reprises le ministre Nagalingum à Rodrigues cette année. Cette démarche revêt d'une importance particulière et témoigne de l'attention soutenue que le ministre accordait à Rodrigues depuis sa prise de fonction. Il apparaît désormais que le potentiel de nos athlètes et de nos jeunesses est pleinement reconnu et valorisé. Ase pou dir tou. Right? Pa mwa ki dir sa, misie. E Varouk Ravina ki dir sa. Right? Mo kapav dir ou, hein, la nou pou al Lenn, par exanp. Ena enn delegasion ki pou al, ena enn youth program ki nou fer ek Lenn. Mo'nn exize ki bizin ena enn Rodrige ladan. De. Ah, de. De pou la. Right? Me se enn pa zean sa, seki pa'nn fer dan lepase. Mwa, mo tre satisfe seki nou pe fer, e kitfwa, mo ti koz sa koumsa, me mo bizin pran li o nivo kabine, e kitfwa pou bizin, pa boukou dimoun, me nou bizin pans a Agalega osi. Right? E dan nou bann demars ki nou fer, nou bizin panse. Wi. Wi, magazinn, ou pou prezant tou enn sakenn la. Anfin, nou sey realiz, sirtou bann, pou met an valer bann atlet, hein, bann atlet, e tre bien fer, e pou montre zot enn tipe nou bann kontak, mo panse se enn bon souvenir de 2025. Avek tigit letan nou realiz sa. Ena dot kestion lor bann lezot federasion, seki zot anvi tande?